Mi ruman mora bon dia. Un dia bendishoná pa bo. Un dia kargá ku e fortalesa, ku e presensia di e toke di Dios. E siman aki nos ta para ketu riba speransa. Pasobra nos ta pasa hopi realidatnan di bida ku por kita nos speransa. Pero manera mi a bisa ayera, speransa mester ta e último kos ku nos ta pèrdè. Anto si akaso nos pèrd'é, esei ke meni ku nos no ta eksistí mas. Pasobra speransa Komo hende, nos ta keda tene na dje, komo hende nos ta keda mantené nos mes na dje, komo hende nos ta keda fortifiká nos mes na dje i nos ta keda mantené nos mes riba e kaminda firme meimei di tur kos. I laga nos ta simplemente kla. Bo sa, mi ruman, hopi bia nos ta pasa den hopi retonan. Hopi bia nos ta pasa den hopi difikultatnan. Anto hopi bia nos ta presentá nos mes na momento ku nos ta pasa òf promé òf durante òf despues ku nos ta pasa e retonan aki, nos ta presentá nos mes komo un hende débil. Un hende ku no tin ánimo mas. Un hende ku no tin forsa mas. Un hende ku no tin kurashi mas. Ora ta pone nos para ketu hopi bia riba hendenan ku a purba hopi kos, a purba hopi forma, anto niun òf nan no resultá manera nan tabata ke. Anto ora nan ta tuma e desishon, bo sa, bo sa mi ta pensa, mi ta bai, mi ta bai leu mai kos. Mi ta bai leu mai kos. Mi ta stòp di hasi loke mi tabata hasi. Mi ta stòp di biba loke mi tabata biba. Tur esfuersonan ku mi ta hasi, mi no ta bai hasi nan mas. Mi ta para e esfuersonan aki. Mi ta kap e esfuersonan aki. Mi ta stòp e esfuersonan aki. Pero mi ke bisa bo algu ku ta masha importante. Realidat di bida t'ei pa nos wak te kon leu nos ta keda biba. I kon profundo nos ta biba e speransa. Dios ta ankra e speransa ei den nos, i si nos mantené nos mes ankrá na Dios, si nos mantené nos mes mará na Dios, si nos pone nos mes mas na Dios, mi bida, bo bida, nos bida, lo ta unu di speransa. Anto ta esei ta loke e programa aki ke kompartí ku bo. Ta esei ta loke e programa aki di Palabra di Dia ku bo ta lanta kuné ta pa bo tene na dje, ban p'e dia, ban p'e realidat, ban p'e e e desishon ku mester tuma, ban p'e e plannan, ban p'e kontratiemponan, ban pa e retonan, ban p'e difikultatnan, ban pa e susesonan ku hopi bia ke bin kibra nos. Ku ke bin destruí nos i ke bin kita nos pas. Pero ora bo ta un hende ku ta permití Dios kompañá bo, mi ruman, ora bo ta un hende ku ta permití e presensia di Dios kompañá bo, mi ruman, ora bo ta un hende ku ta habrí pa e presensia di Dios aki, bo ta habrí pa e plan di Dios aki, bo ta habrí pa e Spiritu di Dios aki ta ku bo, bo sa ki ta dushi? Bo ta karga speransa. Bo ta karga speransa pasobra bo ta tene na Dios. I tur na momento ku bo ta tene na Dios, mas bo tene na Dios, mas speransa bo ta keda tene i bo ta keda biba. Apesar ku por ta retonan, apesar ku por ta difikultatnan, apesar ku por ta situashonnan, apesar ku por ta realidatnan ta bati na bo porta, bo tene na Dios, E ta duna bo e speransa ku bo tin mester. Bo tene na Dios, E ta duna bo e sosten ku bo tin mester pa meimei di bo sufrimentu, denter di bo sufrimentu, bo por keda para firme. Apesar ku tur kos rònt di bo ke tuma bo. Ban para ketu riba e teksto tumá for di promé karta di Pedro, promé karta di Pedro kapítulo sinku, versíkulo dies. Kapítulo sinku di promé karta di Pedro, versíkulo dies. Na momento ku mi ta bisa e teksto, Ta bon pa bo kue bo Beibel tambe, anto les'é huntu ku mi òf skibié-le. Anto despues bo tambe ta para ketu riba e teksto. Anto laga e teksto aki keda resoná riba bo kaminda. Laga e teksto aki resoná den bo oreanan, den bo mente. Pasobra kos lo pasa, realidat lo bati na bo porta, situashon lo bo haña bo mes den dje. I si bo kue e tekstonan aki tene, lo bo keda karga speransa. Lo bo keda tene speransa. Lo bo keda fortifiká speransa. I lo bo keda laga speransa ta bo fortalesa. E teksto ta bisa, Promé karta di Pedro, kapítulo sinku, versíkulo dies ta bisa lo siguiente, Pero despues di a sufri pa un tempu kòrtiku, Dios mes lo restorá, fortalesé i fortifiká boso. Lo establesé boso riba e fundeshi fuerte. Te mesun Dios, fuente di grasia, a yama boso. Awor, ki mi ke bo para ketu riba dje? E tres palabranan ei, e tres palabranan kòrtiku ei, e ta bisa nos, Dios mes lo restorá bo, Dios mes lo fortalesé bo i Dios mes lo fortifiká bo. Ora bo ta un hende ku ta habri bo mes pa Dios i bo ta karga speransa, ora bo ta un hende ku ta habri bo mes anto bo ta permití speransa forma parti di bo bida, e ta restorá bo, e ta fortalesé bo i e ta yuda bo karga speransa. Ki dushi bunita teksto pa nos kuminsá e dia djawe! Ku Dios den su bondat bendishoná bo, mi ruman. Ku Dios den su bondat animá bo, mi ruman. Ku Dios den su bondat duna bo e loke ku bo tin mester pa bo keda karga speransa, pa bo keda biba speransa i pa bo ta un bendishon. Hopi bendishon. Dios bendishoná bo rikamente. Te mañan ku Dios ke.